Inoe hon jak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak teuke, bak binéh laôt na bak teuke. Dudoe tamong ju lam bak teuke nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni lom, ya, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet nyoe. Bai tamong awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan di dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bèk kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah, teumpat musom. Di Arab hana teumpat musom. Hana itoh jak, bak ini pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé perkosa, na'udzubillah, begitu kejam jahiliyah. Bak teungku imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe ni. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, alèh nyan wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jauh neupeutoe, nyang keu maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, wa in kana qalilan fakatsirhu, meunyoe niet neupeulé ya Allah, wa in kana harraman fatahhirhu, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem, neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureueng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat, geukheun wa in kana harraman, nyoe hareuem ya Allah, fatahhirhu, fatahhirhu. Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana lé bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh cuntoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuring that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita teungku, hai kon mandum ureueng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun kan? Na deungoe lé mantong. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak teungku, tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaroh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watèe takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe. Karena padé grob geude bateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb. Sap, sap. Bak tapinah nyan curup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhèe babah keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh sinibai. Wa in kana harraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana harraman. Bèk sampai wa in kana harraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana harraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watèe tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusinyan alasan lôn bi keu alasan mulod, na ilop lam ulèe. Meunyoe han ilop kupeugah lom leubeh. Ha, meusinan ureueng peugah hanjeuet cit khauri mulod, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Ha, beda peulen teuk tadawa. Droeneuh peue alasan hanjeuet khauri mulod? Alèh nyan peue tujuan mulod? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureueng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagèe Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagèe geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that ikot. Meusti bunoe na geupeugah lé contoh lé ureueng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi. Geutat lé bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alèh nyan taktik Rasulullah hebat. Canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watèe terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atawa neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, nyang meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat nyan, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatô ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatô mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, teujipanah lé peumanah, puap rup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe doko mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe doko le that-that, watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe Teungku ka beudé ka teutiek-tiek jak cok beudé. Ha, teuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan cok nyan eu jeuem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh, ui eu lagée nyan, hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong, hingga kafir mengepung orang Islam. Meujipeutimbak nyang keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu terbukti Teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, eh? Dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian ku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Si A takai, "Allah, hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng takai pan, meunan hana péng Teungku. Brat lom teumeunak, tadeuet peusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geujok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi Teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh Teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, barosa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk keudeh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang, kafé meupikiran. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bahasa dia. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibudah keumandan kafé ijak bak Nabi, ci neueu nyoe akhlak Nabi. Ha. Ikheun lé keumandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe bahasa geutanyoe geuseuôt Nabi empat lôn. "Lôn keumandan kafir, Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn keumandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Hai tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, meunyoe hai tamuprang, tapi yoh. Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU meunyoe bahasa geutanyoe barosa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Ah, nyoe ka iteumimbak lom, hana meutoyu. Watée yue piôh, MOU. Nyoe lé soyu, oh. Ah, watée tatanyong, hana meusoyu. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilong pih hana kuyu, mandum hana yu." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Hai OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator, ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali, bang, ya. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé, geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatukar tawanan Muhammad." "Kiban tuka?" "Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit." "Oh, jeuet," kheun Nabi. "Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban? Gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet?" Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan ka 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom deh, nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé komandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." I kafé pih meupikiran ni. Kok jeuet? Ingat kafé bangai keu Muhammad. "Hai Muhammad, ci jaweueb lé gata, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet." Tapi geukheun lé Nabi, "Peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata." Jeuet, jeuet, itôh komandan kafé. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Ah, meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh tu ureuëng Islam 10 droe, sa watée peuleueh lé kafé, nyoe dak saat ini buka penjara ureuëng Islam, brrr, geuplueng keudeh lam uma. Jak lapor bak ureuëng Islam laén, "Geutat jra kamoe, geutat brat cit, kop paléh kafé nyang geutat memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngon apui rukok lam punggong dijulok." Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh deungku ihôi bos droe keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beu keunoe, peugah, peugah, peugah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inong kadong." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos. Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, cukup gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen, meunan lah bahasa geutanyoe. Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak ka? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar aju yoh galai tu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureueng-ureueng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureueng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureueng maté deuh awaknyan. Soe nyang bantu? Ureueng Islam. Ureuëng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuh jigeulawa jitimbak macam jipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel, teungku. Watée tutong jibeudôh apui ban saboh nyan tutong, hana tuha plueng. Ureuëng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Masjid itot di Papua, ban saboh nyan itot dan masjid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureuëng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga teungku tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Ha ni. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Tingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé. Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe that." Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh teungku nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe teungku keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon beureukon sibak rukok dua, tapi uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureuëng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh, ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tameulhö, gara-gara partai nyan, padahai meutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geudeng lé malaikat, kah peue partai? Ulôn tuan Golkar, silakan tamong syurga. Masalah sok bajée, peue keuh di donya? Ureuëng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangedang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue geuh. Bajée. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, sa keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, pluek nyoe geutôk bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan cok. Bajée jeuet beurangkapeue. Nyoe meunan até. Bék nyang paké masalah bajée nyan sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap semprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto tang paké. Neu-eu sagai bék gamba paleng arét meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinto sôk. Hana masalah jih sôk laju bajée nyan. Meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palée, lé nyang gunci Inggréh, geusôk ju watée bak bengkel, watée u meuseujid sôk bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin gunyoe ka ipreh kée tang bak kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan peugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lagée nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukai lé. Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe tanyong lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku? Di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neueu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darus Saadah. Na peureunah tinggai bak Darul Huda. Na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang jiteumeung beuet bajuri bak lôn, di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu keuchik lôn. Ka jeuet keu keuchik, awaknyan ka jeuet keu keuchik lôn, dah ka thot. Ureuëng-ureuëng inong, aneuëk-aneuëk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk dum, na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampai keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mic, watée nyan keunong mic jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapo. Bubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah, na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubé na teungku, na teungku nyang sampai geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampai plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nyan, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn jipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di Idi. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng meukat, "Teungku, hana peue Teungku, tasambong lé, hana peue Teungku, ipancing." Ipancing. Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju neubeudé, trum, trum, ipo neubeudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Iyue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku si peugah." Artinya, kée kira GAM si lé awaknyan. Kan? Lôn ikira GAM lé teuntra Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Kan? Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe, aku silak jak keurong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. U Nisam Teungku, u Nisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idong meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng di u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Marnah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak trok ikheun panitia Teungku bék neuék lé wateuh teungoh ikop wateuh, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan lé. Dub nan lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kôb ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang Teungku Imum teuh. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugöt, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutap lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dub nan lôn peubuet u Aceh, lôn hana ikira bansa Aceh. Kadang barô ikira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok, puwoe keu caramah keuh. Ya. Keujieb meusti nyan ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan sapeue bak that geuceurita akhlak Nabi bunoe, Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geuceurita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh Teungku bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh Teungku masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue na. Jahiliyah Teungku seumah patong nyang peurtama. Ahli nyan imeurampok. Ahli nyan icu-meucu. Ahli nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Ahli nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit Teungku ata lagée na peugah tanyoe, meucu-meucu na bak tanyoe. Hai cu-meucu peue na, trok bak silop imeulasah geude, peue na. Meunyoe gadoh silop na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah gadoh bak tanyoe. Ya kan? Aneuk keu na mandum. Seumah patong bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong. Tapi meunyoe patong dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen neueu lam toko ija nyoe patong teudong-dong bibir raya. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan, nyan geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neueu teuk uroe nyoe bibir raya peudong patong, peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam trok siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab, peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah? U bibir raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutap iseutôt. Hana patéh, contoh. Iluweue kolor na tom peureunah peusok bak patong? Na? Tapi ubena ureuëng neu nyang trok malam nyoe nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluweue kolor meulaya? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna lillah apa geuh nyang geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk kolor, lhée droe hana meuti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipusok bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè u likot moh jak. Biar peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok. Peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Tiga kuhirup lampông manok teungoh ko. Igak lah hotel hebat kan, lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon yak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo yak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng, keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah seumah patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai, nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue, jahiliyah ceumeucue tanyoe uroe nyoe teupat-pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat hana gét, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak jih 1 M lakée. 1 M nang i sandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté teungku nyang keujeuet maté cit. Adak meu M dua lakée, berarti M dua main-main, berarti main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Beureunon pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok uroe, sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukup lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukup lagak-lagak, Teungku, cukup tari awak Arab. Sebab ilong ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyan pakai lagée cadar. Nyoe rakeue nyoe meujungkat, Teungku, teutap meujungkat. Kok brat meujungkat? Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukup mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé limong blaih mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watée taeu badan rak likot, uma lagak, hawa taneueu rak keu ban taeu lak keu, la ilaha illallah, boh idong lagée bali pok lé Honda. Ladôm model phép inoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong geutanyoe. Inoe phép kudeh raya, teuta-eu lam ruhueng idong nyan batée-batée giok na i dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh sineuk nyang mandum kok jai ureuëng inong malam nyoe, sineuk peuriksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talong awak Arab. Awak Arab kok lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôp muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyang deuh mata Teungku nyoe kan, bak binéh mata nyoe sab ipakek ceulak itam geudeh Teungku, ceulak itam nyoe. Alheuh nyan lé ipakek ceulak itam bak brok mata nyoe, kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakek teuk shadow inoe Teungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan, biru keunong ngon kunéng, keunong itam alis, cukup lagak mata. Cukup lagak awak Arab. Nyan bék na peubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe u rumoh ka teuaboh shadow biru droe teukulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab Teungku meugincu hana iboh, tapi cukup lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan, tapi cukup lagak kulét. Itanyoe lheueh geuboh beudak gét putéh muka teuh tak jaroe itam, peue bahi ureuëng. Ladôm na ureuëng teuh ka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai bang geusok jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam dum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukup lagak. Maka watée ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suab, ieu ni inong lagak that. Meusi na limong Teungku. Icukéh ngon. Oi, ya, tunjuk. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusi limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureuëng mai peurekosa yah Teungku pané na. Jahiliyah na trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Pam, teutiek yah deh. Ha, ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keu di yah geu mantong, nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom, hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan gu. Hana bak kayée. Keu lagée tanyoe Aceh nyoe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok ni nang saboh peuduek likot na, ui, ba teuingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Dudoe teuingat ho kuba. Bah lam bak pisang nyan. Syup tamong lam bak pisang. Na ureuëng nyang teungoh ko pisang. Iya teubiet. Sa. na lam bak ngom, blum lam bak ngom, jadeh buet. Na pat musöm. Atau paleng kureueng bah ba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, trôh binéh laôt ramé that ureueng. Wék-wék ngon honda siat. Inoe hon jak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni lom, ya, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai tamong awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bèk kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat musöm. Di Arab hana teumpat musöm. Hana itoh jak, bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé perkosaan, naudzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang watèe nyoe. Cit nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto iperkosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto iperkosa ureueng. Ya, lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto iperkosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka, tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, yaitu meueng moto teudong, mesin hana udép, moto meugok-gok, kiban cara. Gempa hana. Moto meugok-gok, ureueng di dalam. Biasa meunyoe gempa teuka geugrôp u yup, nyoe hana teunang ureueng di dalam. Watèe lôn peugah meunoe sang-sang kheun dajeue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh ceurita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureueng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut ceurita, sekitar 1 tahun yang silam, sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, sampai hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai nan deungoe. Ya kan? Inong wali kota toke su'um idéh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah i meukat-meukat i u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto Teungku iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto. Putôh nyang aneh rak ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rak ateueh, bubong teuba po keudeh, ureueng di dalam teusut u luwa, lhèe droe, dua droe ureueng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe ceurita nyan. Nyang teusut u luwa teuba po keudeh sidroe aneuk inong, aneuk gadis, sidroe teuk ureueng agam nyang kana peurumoh, teusut u luwa keudeh hana liweue hana bajèe, aneuk dara nyan sidroe teuk nyang na bajèe. Hasil olah TKP, kan sampai ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông, teuk jeuet keu aéb sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Dan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit lôn takot meuhaba-haba singoh. Nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa teujadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureueng agam nyoe, ureueng agam nyoe kana peurumoh geuh, peurumoh geuh nyan teungoh mumè. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalè bak kalon bak kaca pion na tapi leumpre geuh nyan. Bak lalè kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob. Meuninggai balè. Cukup aneh sinong nyoe nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, ureueng Aceh, man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinong nyoe, dua droe ureueng agam, sidroe tukang nonton, jimeuzina ngon sidroe ureueng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah min. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Nyan, maka nyoe lôn peugah jahiliyah meunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi. Nyan kheueh lam kawan ureuëng nyang lagée nyan geupeulahé lé Allah. Nyan nyang peureulée peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi, Teungku, cukup lagak ureuëng, hana ureuëng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureuëng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah. Ureuëng inong Arab cukup lagak-lagak, ka lôn peugah. Pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meutidroe ureuëng hantom pernah teumé cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah ijeumeung cukéh lé aneuk agam meusigoe, Teungku, pulang minyak ba perhiasan malam. Hana ijeumeung mak. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe, Abdullah geujaga droe, Aminah geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabok. Jahiliyah, Teungku, minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe? Karena di Arab nyan dua boh musim, Teungku. Nya, lôn ban lôn barokon bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyan kali lôn tuan rasa. Yang pertama musim su'um di Arab. 2014 lôn tuan jak haji, Teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan dub su'um, su'um that-that. Meukrib-krib su'um. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagée lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi baroesa lôn tuan jak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keu dua boh musim su'um, su'um that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah, Teungku, cukup leupie, meukhib-khib leupie. Uroe meukrib-krib su'um, leupie nyoe meukhib-khib lé. Maka watée musim leupie jahiliyah, Teungku, icok ie minuman, imanoe, ngak su'um tuboh. Ijép, imanoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Nyang keujeuet cit neueu awak bulek, neuwoe rumoh neunonton TV, neueu filem-filem Amerika saboh, Teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijép ie awaknyan. Watée ijép ie meunoe, nyan ie mabök nyan, ie minuman nyan. Iboh lam glah, Teungku, glah hana rayeuk, lagée glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat nyan babah ju ubeuet, nyan pruet raya bacut meunan. Ha kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureuëng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua neuk. Aci neueu teuk awaknyan jieb ie sab. Sret iling geulang glah. Nyan na meuseupeurempat bin BO ie. Watée neuk jieb ipupok glah. Ting, sret ijieb. Dua neuk sagai seumpom jak ju. Glah na lé jieb kan? Ha, untuk peusu'um tuboh. Nyan awaknyan. Beda ngon ureuëng Aceh jieb. Di tanyoe ureuëng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jerigen teuka jieb. Jangankan ureuëng, taplek lam tangki Honda, Honda buhôi. Itu nyoe grok, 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 grok. Nyan ka puah that. Seunang that até. Awaknyan hana BO sangat untuk peuhangat. Maka icok imanoe ngon wung. Nyang keujeuet cit neueu awak Amerika. Meusi teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, teucik icok minuman lam kaca sép. Iplé ateueh muka keunan. Ya, na teumpat jih ureuëng keunong beudé, teuh dudoe sijuek aju, Teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplé ateueh minuman ju, iplé aju ateueh. Ya, ngak su'um tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awaknyan jijieb imanoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bék an geuneuk manoe meugeujép that. Bék an geujép meugeucukéh. Ya, cukup akhir. Tinggai lam kawan ureuëng sulet, jahiliyah cukup brat sulet. Tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana toh sulet Abdullah. Mabök lam kawan ureuëng mabök, han mabök. Ya, ni. Maka kan na ureuëng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureuëng lawét nyoe, Teungku, umat, Teungku, pengaruh lingkungan brat that, Teungku. Nyan ilong hana peudeh. Hana peudeh. Sebab lingkungan hai pengaruh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe pengaruh lingkungan. Meunyoe lingkungan pengaruh tanyoe, cukup mangat udeb tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk terkenal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithée ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithée Samalanga. Meunyoe ék ipeungaroh lé lingkungan tanyoe, Teungku, tabloe tanoh Samalanga bék u dayah, di sampéng-sampéng dayah taduek ju inan mandum malém deh. Ngon awak beuet-beuet awak nyan mantong malém tanyoe. Kan meunyoe dub nan ureuëng beuet di Samalanga lôn tuan rasa kon ureuëng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga, itanyong lé gob, "Nyan pane leumo?" "Leumo Samalanga." Jih meu, geutu'oh lé ureuëng, "Peue leumo Samalanga, peue meu, meuyatan ni meulasah jeuet." Ya kan? Mesti pengaruh ngon lingkungan kan mudah dah. Taduek saja ureuëng malém, malém tanyoe, taduek ngon ureuëng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureuëng pengaruh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cun contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nunggu hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék pengaruh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droen. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen nungku. Lheueh masen, leukiet masen. Kon tingkat masen sira nungku. Meunyoe meukeumeuet bak beunci tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nyo. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan dub masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkôt surée tiep uroe meulayi manyak ijép ié laôt sampoe tuha ijép ié laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka kli. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen teuh eungkôt surée ban tapajoh masen that-that, tatanyong bak eungkôt surée, pakon masen that lé? Itu eungkôt surée peungaroh lingkungan, bang. Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ié masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Yang beutôi tanyoelah yang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Deungon. Nyoe bak lôn peugah payah na teumikir lé. Nyoe ureueng laén sang ipatéh laju kèe na ureueng manyak pike, ha, na ureueng manyak patéh nyan mantong le lam akai droe gohlom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukiremlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah nyan. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirem ureueng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureueng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kan saban lagèe udép tanyoe. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neueu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen. Walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neueu peugawée ngon peugawée meukawen. Ya, menurutnya, menurut pancingan meunan na padahai. Meunyoe lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Atau lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Doktor ngon doktor meukawen. Doktor gigi ngon doktor kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusén gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi doktor ngon doktor meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, mana pun neutre, kan bah teteh, kuana pun teteh, lôn kalau kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku kan lôn kujak dakwah u Jawa ngu. U Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakèe awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watèe. Sampai watèe telepon lé ureueng, hana meusimalam Teungku, na tanggai 32 nyang na leumah. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah. Alheuh nyan di Depok na lôn dakwah. Alheuh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor. Alheuh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor. Di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan. Ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sebab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watèe tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watèe macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasah, na galon, atau na rumoh ureueng lagèe nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that numpang siat na mon." Geutunyok lé ureueng, tapi meunyoe Jawa Teungku geudong mewah. Mungken taplueng lam geudong gob numpang kencing sebentar. Hana teumpat piôh. Nyan keuh inan risiko di Jawa. Ali nyan beu ujeuen banjir. Cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn, hana teuho treun ié nyan, keu jeuet Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku, neujak keunoe sigoe." Teuh hai kujak ubah. Ya, meunan. Meuhinoe ya Aceh karah hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku, teumasok Teungku Mulyadi, ya. Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi gobnyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Gobnyan ka geupeugah balée, lôn tuan lé payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, pih salah. Bukan deungoe lé. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureueng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureueng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureueng meukat meuh paleng ubeuet ngon ureueng meukat honda nyang sadub-sadub itamong péng. Ureueng meukat ija geumeukawen ngon ureueng meukat ija atau ureueng meukat honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureueng meukat meuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureueng phon. Eh? Ha, nyambung. Ah, meusti lakoe tukang ba ureueng phon, nyan meukawen ngon ureueng inong tukang po ôn bayam. Ah, nyan cocok. Meusti ureueng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureueng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureueng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuh neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureueng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureueng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureueng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet, jih sabe-sabe meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureueng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Nyan hata ka kujak lôn keu ka teubayang nyang laén. Ka lôn peuleumah cuntoh, paé tadong pih babak thot. Man peudiom bék tapinah meunoe ngat tam sadeue-sadeue kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh nan bak DP. Peue kheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sam ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuseumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, geukeubah bak Facebook itu, kan? Kon hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureueng inong nyang salihah kon bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak, peue bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé, keudeh bèk jaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watée-watée salat dia berada di rumah Allah. Itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh. Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meunasah. Hayya 'alas shalah. shalah. Leupie até. Di peurumoh rumoh tinggai, lakoe lôn azan, masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk, meulintèe kèe lagèe. Tinggai geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Tak meukuteupeu lagèe nyan lagak ibang uma. Nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureueng peue radio meulasah beudé. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak bèk neueu sulong, até tiap malam bèk dong sulong. Nyan ka hana pre malam dum nan tu, meunyoe kupre meupadum malam. Oh, lagak lom. Hai pajan cit aneuk embong droe teuka geuh. Kamoe teungku nyang keu keuseumpatan hai. Hai meunyoe bak agama bah beumbong ni tadi. Cit gak. Sebab meunoe peugah Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabirin sadaqatun." Teukabo di ateueh teukabo seudeukah. Hai kamoe hai seudeukah laén, seudeukah nyan dah. Beulagèe nyan. Nyoe kan. Teuh aneuk muda, pulan tetro meulasah tak geudawa dah. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi bai. Ipike tu pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh keuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah keu awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geurisa keu awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue dak jampu masalah. Ya. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, hana meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu rumoh nyang ubé nyoe sangat. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe nyan jibuka. Payah teubiet rot jeundela teuga. Han jibuka pintoe, takatulak keunoe keunong lemari, tageusé lemari keudeh keunong bak éh. Buka jeuet, meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watèe mugreb ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob 1.700.000. Siôn. 1.700.000. Itu nyang hana meucéh ambal tabloe plastik itam 1.700 simeter. 6 meter tabloe leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watèe mugreb, lakoe ka siap. Keunong ija krong, keunong bajèe teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyan pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugah?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagah, bagah beuh tajamaah." "Gèt." "Ngak le pahala bacut." "Gèt, gèt neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop inan pluek geutamong geudong likot lakoe geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tôm aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami yang saleh. Na nyang watèe geu-eu lé lakoe wan geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. Aléh keupeue geu keunoe malèe gok-gok? Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurawi adang, peulom aneuk teuramé teungku, mandum na seumayang. Watèe mugreb idong aneuk miet tasusun, aneuk miet laén inong siblah rak mai, nyang agam mubaréh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rawi, Allahu Akbar. Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeuet, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhèe boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhèe droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, Allahu Akbar. Padahal dalam rukon seumayang lhèe geubagi lhèe, blah geubagi lhèe. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang mugreb, sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb. Dub na ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhèe rakaat, sabab mugreb hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah keu rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulèe Isya, inan beuna kasat, ta'rat dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rat taceukat, peureulèe ta'yin tateuntukan watèe. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasat. Kasat sahaja. Ta'rat taceukat peureulèe. Meunyoe peureulèe peugah peureulèe. Peureulèe sahaja lôn seumayang peureulèe. Meunyoe peureulèe peugah peureulèe, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watèe. Meunyoe mugreb peugah mugreb. Nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang. Nyang hanjeuet. Sebab nyan ragu. Meusti geutanyong malaikat, peue seumayang? Hai mugreb peue seumayang, peue seumayang? Oh, kadang ka na seumayang sunat. Nyang keu maka payah kheun sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb. Meunyoe mugreb peugah mugreb. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulèe mugreb, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beu abéh niet. Tapi na ureueng watèe geuteukeubie, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teungku seumiké that. Nyan seumiké. Nyan na ureueng teukeubie lagèe nyan. Tajam that-that. Dan na ureueng modal teukeubie, trép that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar, hana jadeh. Allah. Nyan pih kok trép. Na saboh macam ureueng teukeubie watèe geudang geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagèe ureueng keuneuk grob lam kolam renang. Salli, Allahu Akbar. Na saboh macam ureueng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudong. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagèe ureueng top daboh. Nak nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureueng geuseumayang geuteukeubie lagèe ureueng tulak moto seudekoh. Meunoe, geubeuet jaroe, dada, geutulak keu Allahu Akbar, dari likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watèe lagèe ureueng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watèe Allahu Akbar, ubiyup that-that geupeuduek. Watèe geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom. Allahu Akbar, peurumoh sampai Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadi, han jadi. Allah, Allah, Allah. Imubuet lau buet, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa laén geuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina." Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Ni." Bak teuôt lakoe nyoe, "Baik, Gu. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua, brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Pakai lé. Ya, ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe aneuk. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon, 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon meukawen, meusaboh tan aneuk. Nyoe, di gampông nyoe kadang na. Heutak treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon hana aneuk. Itanyoe 12 thon, 12 droe. Extra jos. Muka kon 12 ka keu kon ni, meusi nam dah peugah hanjeuet. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bak. Kadang lôn le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh selera droeneuh, teuma droeneuh selera teugagat sapeue. Watée lôn peugah masen, neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugeusuek lé lakoe bak ulée sampoe bak rueng geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté ureueng inong nyoe meureumpok rida lakoe, itulah isi, nah, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagée nyan meunjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagée lôn peugah bunoe, coba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah gét saleh dalam keadaan begitu parah donya watée nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang gét, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang gét lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua gét, geupeulahé manusia nyang paleng gét lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagée nyan cit. Nabi Muhammad nyoe gét, karena gobnyan gét, maka meureumpok ngon ureueng inong gét. Soe ureueng inong gét? Siti Khadijah. Meureumpok ngon Khadijah. Watée geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukup gét lom. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya. Geukirém lakoe nyang gét lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét, tamita peurumoh nyang gét, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang gét lé Allah. Hana mungken bak ureueng meukat sabu-sabu peurumoh hana seumayang, geupeulahé ureueng saleh Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jih pancuri, ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita dalam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugét lé Allah lagée nyan. Meunyoe gét meureumpok ngon gét, lahé gét. Manok meureumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok. Han mungken lahé aneuk. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.